Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malumbil. Berita dipunka enggau berita ari Aum Kunsi Negeri Dun Sarawak ke 19. Perintah Sarawak diatu benung bejalaika pansik dikena nyerenih baru sereta nyungkakka tikas pemanah Kort Bumiputera Sarawak. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang enggau Adat Anak Negeri, Jefferson Jamit Unyat madah, pansik nya deka digagaka nyadi pelin besai ti ngembuan tuju ngubah Kort Bumiputera Sarawak nyadi siti institusyen akim baka Kort Sivil enggau Kort Syariah. Sukacita dimaklumkan Kerajaan Sarawak sedang sedang menjalankan kajian untuk menstruktur dan menaik taraf Mahkamah Bumiputera Sarawak. Tujuan kajian ini adalah untuk menyediakan satu plan induk ataupun master plan untuk mentransformasikan Mahkamah Bumiputera Sarawak kepada satu institusi kehakiman yang bebas dan berautonomi seperti Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Pada masa ini, kajian adalah pada peringkat akhir di mana pihak Kerajaan Sarawak sedang dalam proses untuk meneliti dan mengkaji syor-syor yang disarankan oleh pihak konsultan. Iya bejaku munyi nya maya nimbal tanya Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semuja, John Ilus ba Aum Dun ke 19 kena Hari Satu. Ba tanya tambah, Jefferson madahka perintah mega deka mantaika perambu nya ngagai Kabinet Negeri ngambika diperati sereta dikemendar nitihka rang undang-undang bekaul lalu deka dipejurai ba Kunsil Negeri. Setelah menerima laporan akhir dari konsultan dan kelulusan jawatan kuasa teknikal dan jawatan kuasa pemandu, kerajaan akan membentang cadangan kepada Kabinet Negeri untuk pertimbangan dan kelulusan. Yang kedua, syor-syor yang melibatkan rang undang-undang berkaitan akan dibentang dalam Dewan Undangan Negeri. Yang ketiga, pelaksanaan transformasi Mahkamah Bumiputera Sarawak akan dijangka akan dilakukan oleh pihak kerajaan pada tahun 2023. Berita nangkan ke tu, empat buah rumah panjai di Song udah disambung internet dengan teknologi Very Small Aperture Terminal VSAT sebagai ari inisiatif Wi-Fi saluran. Rumah panjai tu ianya Rumah Guntur Takan Song, Rumah Sidi Nanga Nayai Ulu Katibas, Rumah Lucy Nanga Lanang Tekalit, enggau Rumah Api Nanga Terusa Ulu Katibas. Servis tu dipadahka dikena ba timpuh enda lama aja. Lalu ba servis lama arus internet nengah Smart Renggat 1 digaga nengah tiga iti tiang di Nanga Lanang, Nanga Barok di Tekalit enggau Nanga Banjor. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Liwan Lagang madah, aruh 4G ba Pelilih Song digaga ba genturung pendiau ba penyampau tubuh mensia mayuh ke udah nambah 32.04% ba suku keterubah 2022 ari 26.02% sebedau ba suku keempat 2021. 4G coverage for populated areas had improved to 32.04% as of first quarter of 2022, from the previous 26.02% as of fourth quarter of 2021, as acknowledged by Yang Berhormat himself recently. Further improvement is expected after the completion of the various coverage expansion programs under the SMART and Jendela initiative next year by SMA, MCMC and SDEC. Iya madahka pekara nya maya nimbal tanya Kaban Kunsil Negeri Katibas, Lidam Assan ba Aum Dun Sarawak ke 19 kena Hari Satu. Nambah ke jaku iya, Datuk Liwan madah, 49 bengkah endur di Katibas digagaka enggau chara interim ungkup servis internet lalu nengah inisiatif akses tanpa wayar jalur lebar satelit digaga nengah Palan Jalinan Digital Negara Jendela. Ba program ngerembai ke bungkur arus 4G, bisi 19 iti bengkah endur udah ditentuka alai ngaga servis nya di Katibas. Agi ba berita ari Aum Dun kena Hari Satu, bisi 322.57 hektar udah ditanam Rubber Industry Smallholders Development Authority RISDA enggau getah nengah empat kali renggat berengkah taun 2010. Ko Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Dr. Abdul Rahman Ismail, projek agropolitannya sebagai ari inisiatif Perintah Besai dengan Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB di Sarawak hari tahun 2009 Subak. Terdapat lima projek agropolitan telah dilaksanakan di Sarawak. Pertama, projek agropolitan Batang Lupar, Sri Aman. Kedua, projek agropolitan Batang Sadong, Samarahan. Ketiga, projek agropolitan Pulau Bruit, Mukah. Keempat, projek agropolitan Gunung Sadok, Betong. Dan kelima, projek agropolitan Nanga Sekuan, Sibu. Bagi kawasan Dun Krian, projek penanaman getah telah pun dibangunkan bermula pada tahun 2010 seluas 322.57 hektar telah dibangunkan dengan tanaman getah oleh pihak Rubber Industry Smallholders Development Authority ataupun RISDA mulai tahun 2010 melalui empat fasa dan telah siap dilaksanakan pada tahun 2021. Ia berjaku bunyinya dikenal nimbal tanya Adun Krian Friday Belik. Berita Ari Aum Dun diteruskan ngau randau berkawal ngau pengawak ngambil pulai hak geran khas Sarawak dengan perkara 112D Konstitusyen Perintah Besar Benong Cakar diatur dengan Aum Komiti Randau bergulai Ari Baru Aum Kunsil Khas Sempekat Malaysia 1963. Sapit Menteri Beropis Premier Sarawak Undang-Undang Sempekat Malaysia 1963 engau Kawal Negeri Perintah Besar Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali Madah Perintah Sarawak udah minta Aum Komiti Randau bergulainya diatur dalam agi ngambil ke formula meresa geran khas bab perkara 112 di Konstitusyen Perintah Besar ngau perkara berkawal kebukai oleh dirandau lalu dikemendar ke lengkas. The negotiation for Sarawak's special grants entitlement under Article 112D of the Federal Constitution is currently being pursued through a joint consultative committee meeting under the Mesyuarat Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963. In fact, the state government has requested this joint consultative committee to hold a meeting in the near future so that the formula for reviewing the special grant under Article 112D of the Federal Constitution and other related matters can be discussed and agreed upon, well, to ensure that special grant to Sarawak can be distributed fairly and equitably. So we are requesting for the meeting of the Joint Consultative Committee to be held in the very near future. Thank you, Tan Sri. Nimbal tanya Adun Kota Sentosa Wilfred Yap Yausin, yang madah baru Perintah Sarawak udah nerang ke formula dikena mansia geran khasnya dikena nentuka gia sama belak penyampau diberi ngagai Sarawak. Nambahkannya, ku ia Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Tun Openg, Kemegat Menteri Wang Ngau Ekonomi Baru nyemetak madah ke geran khas diberi ngagai Sarawak mesti diteka formula kepatut serta pragmatik. Berita nangkan kenyak, Upis Menteri Raban Nemia Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang udah ngungkup ke agia belanja 60 juta ringgit dikena ngadu serta ngemanah ke perengka guna lumba di serata Sarawak nyengkaum bak pelilih Meradong. Nerangkap perkara tu maya nibal tanya Adun Meradong, Dato' Ding Kuong Hing, Sapi Menteri Raban Nemia Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang 1, Dato' Gerald Rentap Jabu Madah, pengawalnya dibagi ngagai tempoh 5 tahun hari 2021 nyentuk 2025 dengan Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. In daerah Meradong kita ada dua fasiliti sukan, iaitu Stadium Tertutup Bintangor dan juga Stadium Terbuka Bintangor, di mana kita ada running track, padang bola sepak dan juga grandstand. For the information of the Honourable Member of Meradong, Ministry has submitted a project titled Upgrading and Maintenance of Existing Facilities for All Sport Facilities in Sarawak, amounting to RM 60 million, which will be divided into 5 years from 2021 to 2025 to be allocated for the upgrading works for all sports facilities, including in Bintangor under the 12 Malaysia Plan project proposal. This will help to upgrade, refurbish and maintain existing sports facilities. and also to help with pembangunan sukan di daerah masing-masing. The ministry will resubmit the proposal during midterm review in line with the proposal under Post-COVID-19 Development Strategy (PCDS) 2030 for approval, as the ministry is concerned in providing a safe, conducive and standard facilities to the public. Bab perkara berkawal Dato' Gerald Madah, Sitak Serikai udah ngada ke atlet terbilang kemujur boleh medal balumba si Hanoi kelimpah pekit bertikas besar ke Bukai. That the contribution from athletes from daerah Serikai, bahagian Serikai, termasuk Jackie Wong Siu Che yang telah menangi pingat emas dalam baling tukul besi lelaki di SEA Games yang lalu. Grace Wong Siu Mei memenangi pingat emas juga dalam baling tukul besi wanita SEA Games Hanoi. Queenie Ting Kui Ni pingat perak lempar cakera wanita pada SEA Games Hanoi yang lepas dan telah memecahkan rekod baru kebangsaan. Dan juga Jonah Chang anak Rigan lontar peluru lelaki under 20 di bawah 20 tahun dan ini adalah rekod baru kebangsaan dan layak ke World Athletics Under 20 Championship di Cali, Colombia pada bulan Ogos ini. Ini adalah ahli-ahli daripada anak-anak kita daripada bahagian Serikai yang telah apa menyumbang kepada negeri dan negara. Berita diteruskan dengan Opis Servis Veteriner Sarawak sudah berjalankan inisiatif Public Private Partnership PPP ti dikena nentuka stesen Nupi Jelu digagak di private. Sapit Menteri Bertanam Bertupik Moden ngau pemansang kandang menua Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah perintah dekat ngemerat ke perkara berkawal ngau pengawak nyungkak ke sektor private ngemansang industri bertanam bertupi bakal capi kerbau ngau kambin di Sarawak. Sarawak telah mencapai tahap sara diri melebihi 100% bagi daging ayam. Justru kerajaan akan membantu penternak untuk memperluaskan industri ini bagi tujuan ekspor. Manakala tahap sara diri bagi daging lembu dan kambing serta kerbau adalah masih pada tahap yang rendah iaitu 12% dan 5.5%. Sehubungan dengan itu, kerajaan akan memfokuskan kepada peningkatan penglibatan sektor swasta dalam pembangunan industri ternakan ruminan iaitu lembu, kerbau dan kambing di Sarawak. Untuk tujuan ini, Jabatan Perkhidmatan Veteriner Sarawak telah mengambil inisiatif PPP, Public Private Partnership, iaitu dengan menswastakan stesen-stesen ternakan yang sedia ada. Yang nerang ke perkaranya maya nimbal tanya Adun Lingga Dayang Noraza Awang Soho. Ia kemegak madah ke dua iti stesen Upik Jelu udah digagakkannya di Pribit, ianya stesen Temudok Seri Aman engau stesen Karabungan Miri. Ngalih ngagai berita bukai, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg disadar dekat berjadi ke Galeri Warisan Melanau di Oya kena 28 Mei ke dekat datai. Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Mian Ngo Pengelantang Mensia Mayo Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah galerinya digagak ia besar penggol lembaga amanah kebajikan Melanau Oya Lakmo dikena ngayan ke main asal Raban Bangsa Melanau lebih lagi hari pelilih dalat ngau pelilih Miet Oya. Di sini adalah notis perasmian Galeri Warisan Melanau Oya bertempat di Oya. Bagi kita ini sangat signifikan kerana galeri ini nanti akan merakamkan dan mempamerkan sejarah Oya. Ini adalah galeri community, ya, community Melanau sebab dari segi ideanya dan juga dari segi artifak-artifaknya dan juga dari segi sejarah penceritaannya adalah daripada orang dalam community. So it is a community project headed diketuai oleh LAKMO, Lembaga Amanah Kebajikan Melanau, OYA, yang pengerusinya adalah saya. Ia megak madah kemayanya ila mensia mayu bela uliang nguluk program nyembulang maka program pemandang pemansang Dundalat berjual hasil pengelandia jari serta kebukai. Punya dua tempat utama. Galeri satu menempatkan sejarah Oya, sejarah awal penempatan. di Oya. Bagaimana galeri dua kita akan pamerkan tentang ekonomi masyarakat setempat itu berkaitan dengan pertanian, berkaitan dengan perikanan dan juga aktiviti-aktiviti ekonomi baru terutama yang di apa nama di yang melibatkan orang muda. Dato' Seri Fatimah Madah nengah pengawal berjadinya, galerinya dekat nyadi Siti Agi Kelai baru ngagai Pelilia Oya. Nak kata dulu edisi malam bergulai dengan aku Matthew Malombil. Berita kesili lagi tau dipedak nengah semua laman media UKAS. Nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.